Yoko Alender, palun. Aitäh! Küsin rahva teenrina ühe mehise, ent siiski mureliku, alandliku küsimuse. Meedias ja ka siin saalis on täna korratud väidet, et Putini Venemaa rahastab Euroopa paremäärmuslikke organisatsioone. Oma hiljutises artiklis rõhutasite Venemaa ja Eesti ühiseid väärtusi, isegi moraalseid põhiväärtusi, need sõnad seal kõlasid. Meenusid aastate tagused artiklid teie organisatsiooni väidetava Venemaa päritolu rahastuse kohta. Kas teie poolt juhitud sihtasutus on ühiste väärtuste edendamise nimel saanud toetust Venemaalt? Kas see sel juhul ongi see kaotatud vabadus, millest kõnelesite? Aitäh! Jah, no ma ei teagi, millest sellele küsimusele vastamist alustada. Esiteks, ma ei leia, et see on küsimus, sellepärast, et te teate väga hästi, milline minu vastus on. Ma olen seda niivõrd mitu korda avalikult öelnud, et kõik võimalikud osundused sellele, nagu sihtasutus perekonna traditsiooni kaitseks oleks mingilgi moel saanud mingisugustki toetust Venemaa võimuringkondadelt, kas rahalist või mingisugust muud toetust, on täiesti alusetud ja valed. Ma ei tea, kui palju kordi peaks seda korrutama, et enam sellist küsimust ei küsitaks, ja see on ühtlasi ka põhjus, miks ma arvan, et tegemist ei ole küsimusega. Selline küsimuse esitus kahtlemata ei peegelda mitte mingisugust riigimehelikkust, alandlikkust ega teenimisvalmidust, sellepärast, et see lähtub üleolevast halvustamise ja häbimärgistamise soovist. Minu jaoks iseenesest on muidugi mõtlema panev see, et päris palju inimesi meie poliitilise eliidi seas ei suudagi üleüldse hoomata, et keegi võiks püüda seista oma tõekspidamiste, väärtuste, Eesti rahva kultuuriliste traditsioonide eest ilma, et oleks mingisugune Venemaa käsilane. See on minu hinnangul armetu vaimne hoiak, mis sellisest seisukoha väljendusest või sellisest hinnangust peegeldub. Ja nüüd tulles tagasi veel kord teie küsimuse juurde konkreetsemalt, ma mäletan, et teie isiklikult olite ka see, kes väljendas kord seisukohta, et kaitsepolitsei peaks sihtasutuse perekonna traditsiooni kaitseks suhtes oma töö ära tegema, et sellest ajast, kui te seda seisukohta väljendasite, minu mäletamist möödas juba circa aasta, ning ma usun, et kui kaitsepolitsei oleks põhjust oma töö ära teha meie sihtasutuse suhtes, siis ta oleks sellega juba ära teinud. Nii et see on kokkuvõtlikult öeldes kõik, mis mul teile vastata on. Kui keegi arvab, et ma olen Vene agent, siis see oleks väga tänuväärne, kui ta ütleks selle otse välja ja seisaks oma sõnade taga. Et ei ole mõtet ma arvan, et see on põhimõtteliselt oluline küsimus. Ei ole mõtet vihjata mingisuguste küsimuste vormis, osundada nii edasi. Kui kellelgi on mingisugust fakte või mingisugust informatsiooni, siis käigu see välja, ja kui ei ole, siis hoidku oma suu kinni. Nii lihtne see asi ongi. Yoko Alender, palun. Aitäh! Eelnev kõneleja arvas küll, et rahvasaadikud võiks oma suu kinni hoida, aga ma isiklikult arvan, et suveräänse riigi juurde siiski kuulub avatud aruteluga parlament. Ja kuigi vahel on raske kuulata ettekandeid, siis ma arvan siiski, et suletud suud on väärtus, mida me pigem ei saa jagada. Me peame suutma teineteisega rääkida, kuigi seisukohad on erinevad, muidu oleme tõesti kadunud. Et EKRE rääkis täna Suurbritannia peaministrit David Cameronist kui suurest eeskujust, kellega EKRE-l on side. Cameron on selgelt välja öelnud, et Ühendkuningriik toetab lausa samasooliste abielu. Küll aga Putini Venemaa lahistatakse jõuliselt samasoolisi paare ja suletakse suid. Milliseid väärtusi lisaks samasooliste paaride ahistamise õigeks pidamisele jagab EKRE Putiniga? Aitäh! Ma ei oska öelda, kust võtad sa seda, et me jagame Putiniga samasooliste paaride ahistamist. Ma ei oska niisugusele küsimusele vastata. See on täiesti meelevaldne, see on provokatiivne. Aitäh! Ei, meil ei ole mitte midagi sellist. Ma ei hakka aega ega teiste kolleegide aega sellise asja peale raiskama. Tänan!